usifanye kila kitu yenye unaona, usiigeige kila kitu unaona mwa maisha. Uko mtoto wa Mungu. Tout nous a été donné, mais tout ne nous a pas été permis. Tulipatiliwa kila kitu mwa dunia, mais kwa kila kitu ndio ifo tufanye. Wewe sasa mtoto wa Mungu, kwa kitu tu unapaswa kwa naona unasema non, hii haiko vyangu. Bien que ndio suis capable, mais ça c'est pas pour moi. Unaiacha vile. Atuye bahati tunakuwa nayo. Shi sasa batoto ya Mungu tuko na bahati ya mingi sana. Haiko kila kitu ndio tunapaswa kufanya. Na nyinyi msikuwe na shangala sio unaona sife kitu fulani, sife kitu fulani. Mbona unakuwa hivi? Mbona unajima hivi? No. Wewe fanya. C'est pas mauvais. Wewe fanya. Mais mie sife kila kitu. Sifake kila kitu. Haiko kila kitu ndio mimi nafaka. Kila kitu iko pale disponible, mais mimi najua mie nini ndezi fanya, nini siwezi fanya. Na mimi nakuombea na wewe upate ile nguvu ya kukua na hiyo ajishimama yako na yake. No, niko na decision maisha yangu, mimi sifake hii, mimi nafaka hii. Kuwa na maprincipe. Mtu bila principe hauko mtu. Wakono uko tusa drapeau, uko na peperuka, uko gauche, uko droite, mtu anapaswa kuwa na maprincipe. Na soko na maprincipe inakusaidia mu vie. Unakomala, iko kiroho, iko kimwili. Na utaendelea. Mimi nakujilia tena bien. Usife kila kitu mwa maisha. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haiko kila kitu njoo ya kufanya, haiko kila kitu njoo ya kuiga. Fanya unaona iko important na itakuwa ya mzuri kwa roho yako na imani yako. Na Mungu atakubariki. Mimi ni Nason. Goma tukutanane le 10 avril, usabu uza bie yako. Numero njoo hii. Niandikie, tuma franga yako ya reservation en place, tukutanane le 10 avril. Bukavu le 17 avril tuko pamoja. Nawapenda sana, nafurahi sana kuwaona na usikose fasi. Ukikosa fasi bandugu mimi sijui. Wakati njoo hii, usingoe tuanze fika mu avril ndio anze kimbilia bie zitakuwa zishaisha. Mimi nawapenda sana na tukutanane la prochaine. Peace.